Үтүө күнүнэн! Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ийэ тыл күнүнэн күнүн чэрчитинэн улуустааҕы аһаҕас куйаар ситимигэр саха народнай суруйааччыта Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа төрөөбүтэ 115 сылыгар анаан Дарья эмээхсин түһүлгэтэ диэн күөн күрэхскэ күрэххэ мустубут бары куйаар ситимигэр мустубут истээччилэри уонна дьүүллүүр сүбэҕэ, сүбэҕэ итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Кыттааччы Таатта улууһун Орто Амма нэһилиэгин Айгыр сигилик айылҕалаах Амма өрүс биэригэр турар Харбалаах Таатта Харбалааҕын олохтооҕо, үлэ ветерана, 63 саастаах Иванова Варвара Алексеевна буолабын. Таатта улууһугар биллэр краевед, фольклорист уонна үөрэхтээһин бэтэрээнэ Прокопий Харлампьевич Ондулосов Дьөөҥкү Сээн оҕолорго анаан суруйбут Көтөр-сүүрэр туһунан остуоруйалартан билигин эһиэхэ мин иһиллэрим. Эһэ кыс эһэ арҕахха тоҕо кыстыыр буолбутай? Былыр-былыр эһэ уонна киһи үүтээн дьиэҕэ бэрт эйэлээхтик олорбуттар эбитэ үһү. Биирдэ эһэ дьиэ дьиэлии хаалбыт, аһын астаабатах, дьиэтин хомуйбатах, утуйан бөскөйө сыппыт. Киһи барахсан бултан булдуттан матаан, аччыктаан, сылайан-элэйэн тиийэн кэлбитэ аһа астамматах, дьиэтэ хомуллубатах. Ону көрөн кыыһырар. Киҥир-хаҥыр саҥарсаллар, тиһэҕэр киһи эһэни кытта мин олорбоппун диэн этиибит. Эһэ таһырдьа тахсар, тыаҕа тыаҕа барар. Кырыскыйар Тыаллаах, хаардаах күһүн тиийэн кэлэр. Ыксаан киһиэхэ тиийэр, киһи дьиэтигэр киллэрбэт. Уонна киһи күрдьэххэ күрдьэх курдук маһы биэрэр уонна тыаҕа таһаарар эһэни. Эһэ эһэҕэ хаспах курдук сири хастарар. Эһэ сылайар, илитэр, онтон киһи хаспаҕын оллурун-боллурун көннөрөр уонна эһэтин хаспахха киллэрэр. Уонна этэр: «Эн диэн бу, аны манна баҕаҥ хоту утуй» Онуоха эһэтэ: «Мин биир кыһын кыстыыр инибин, сөп» диир. Уонна дьэ утуйар, кыһыны быһа утуйар, саас тиийэн ууттан кэлэр. Эһэ Арҕаҕын сөбүлүүр, онтон ыла кини ойуур, тыа дойдуланар, арҕах дьиэлэнэр. Онтон кинини эһэни тыатаайы, ойуурдааҕы арҕахтаах диэн ааттыыр буолбуттар. Куруолук хайдах үөскээбитий? Урут үрүҥ хаар курдук куобахтар эрэ бааллар эбит. Биирдэ. Ойуоккалаана хотун оҕолорго эппит: «Оҕолоор, манна чугас оонньоон, ыраах барымаҥ, уот тыаны кэлбит сиэн аппаны-дьаппаны аппынан-дьаппанан сылдьарга кутталлаах буолбут» диэн сэрэтэр. Онуоха оҕолор: «Сөп, сөп, ырааппаппыт» диэн сөбүлэһэллэр. Дьэ, оҕолор оонньоон-көрүлээн, сүүрэн-көтөн, ойуоккалааны сэрэппитин умнан биэрэллэр уонна кый ыраах баран хаалан хараҥаҕа ыллараллар. Аппаҕа туора-маары сүүрэкэлээннэр аппаҕа-дьаппаҕа түһэллэр уонна буорга сыыска буккуллаллар. Хата, харсыһыы күнүгэр син дьиэлэрин булаллар. Ойуоккалаана хотун оҕолор кэлбиттэригэр кинилэри көрөн билбэт, ол иһин үүттэлээн кээһэр. Кый бырах ыыталлар. Куобахчааннар эй оҕолор дэлби уорга сыыска буккулланнар хап-хара, бороҥ, күгээркэй дьүһүннэнэллэр. Онтон ыла хара, бороҥ, күлүҥ дьүһүннээх кроликтар баар буолбуттар этэ. Моҕотой хайдах эйиэн буолбутун туһунан. Моҕотойдоон оҕонньордоох кырдьар саастарыгар уолламмыттар. Оҕолорун Моҕотой диэн ааттаабыттар. Эмээхиннээх оҕонньор уолларын имирииллэр, томоруйаллар, көхсө будьуо-бадьаа курдук эбит. Ону көннөрөөрү дэлби эмириэллэр томуйаллар даҕаны көхсө көннөммөтөх. Оҕонньор өр баҕайы толкуйдаан-толкуйдаан баран мутук, үс-түөрт мутуктаах тараах оҥорор уонна көхсүн дэлби тарыыр. Арай тараах суолун устун суола эрэ хаалар, ол онтон хара түүлэр үүнэллэр. Моҕотой уолтан кэнники эһиэн бураа дьүһүннээх моҕотойдор элбээбиттэр эбит. Тураах хонук хайдах хонуу куһа буолбутай дии. Урук тураах анды бииһигэр киирэр эбит. Саамай андылартан сылбылхалара, сүүртэрэ, быһыйдара эбит. Арай биирдэ доҕотторуттан эрдэ баран үтүө күөлгэ тиийэн от үчүгэй оту маһы оту сиир уонна ордубутун тэпсэн-тэпсэн кээһэр. Доҕотторо көтөн бачыгыратан кэлбиттэригэр Кэлбиттэригэр үтүө күөлгэ аһаа бүппүт, ото бүппүт. Ону доҕоттор көрөннөр хомойоллор, сонньуйаллар. Уонна доҕотторугар этэллэр: «Тоҕо кыыһырбыта буолаллар?» Ону оҕонньор туох Тоҕо тураах этэр киэбирэн киһиргээн мин булан биэрбит күөлбэр кэлэн бараҥҥыт тоҕо миигин быйдаары гынаҕыт диэн баран түөһүн өтөтөр. Онуоха андылар Кинини тараччы тутан ыланнар, хонуга таһаараннар үтүө түүтүн үргээн кээһэллэр уонна аны дуук-даах саҥалаах хара тураах буолаар Хонуу куһа диэн ааттанар диэбиттэр. Уонна диэн хоту көтөн хаалбыттар. Тураах эрэйдээх отон туох хоту көппөтөх уонна туох хонуу куһа буолан хаалбыт. Кэҕэ тоҕо биир тылланыыта уонна оҕотун көрбөт буолбута. Кэҕэ урут чыычаах чыычаахтарга бэрт куоластаах эбит. Чыычаахтар буоллаҕына ырыа-тойук талбатын тэрийбиттэр. Чыычаах, чооруос уонна сылгы, ынах чыычаахтара чыычаахтара уонна тиит күөрэгэйэ чуопчаарбыттар. Хонуу күөрэгэйин ыҥыран аҕалан көрдөһөн ыллаппыттар. Ыллаан бүппүтүн кэннэ дэлбии хайҕаабыттар. Ону кэҕэ истэн баран тыл кыбыппыт. Бары барыта ырыаһыт аатырдаҕай диэн баран үрдүк тииккэ тахсан миин көрүн диэбиттии туор-маар көрбүт уонна ыллаан барбыт. Ыллаан бүппүтүн кэннэ күөрэккэ күөрэгэйгэ тиийбэтэх, инньэ гынан наһаа абарбыт уонна чыычаахтарга өстүйбүт. Онтон ыла кини атын чыычаахтар уйаларыгар сымыыттыыр буолбут уонна оҕотун көрбөт, чыычаахтар оҕолуур буолбуттар. Кэҕэ биир тылланыыта уонна оҕотун көрбөтө инник остуоруйалаах. Болҕомтоҕут иһин махтал.